Hello guys, welcome back once again to my reaction video ni. Kaganv tingsang simei ta hei, sei hei, meic gaymei khang phungc guanglou dana bam e. Twmei thu, mi tuang reaction video hei sw makmei ai peyna khang kaganv tingsang si the. Meic guayna sei thu, lui makmei, biu makmei ni, DG Action ruina kailoumei tuang music video sin kalaulouna de. DG Action ruina kailoumei tuang MV music video hei na reaction sw khou ni, tukum si bo sam tei meic guayna ni zauclouna comments lou puni, kum sw tei gay hen puni, kum sw tei, kum sw tei twmei tei meic guayna tuang comments ai peyna lani e. Kaireiloumei tuang music video hei, Rasoi movie tuang zauhmei tuang music video khou hei kailoumei tuang music video tei meic guayna sei hei zauc cham khou. Rasoi movie, Rasoi twna sana bam tuang movie hei ni peyna khang zauc gay nimei tuang pri ni, ganvsa khang laatow nimei tuang, kap nimei tuang ni nai e, zianmei tuang ni nai e ni, nui nimei tuang ni nai puni. Mi tuang movie khou hei kumna, mi tuang Rasoi movie hei release sw zai puni the, meic guayna khalou bung khou no. Twmei tei ni salou dat nimei tuang the, DG Action bak thu rui ni. Mi tuang, kumna, mi tuang movie khou naimei tuang lu khou hei, kailoumei tuang MV khou hei, taw meic guayna zauc cham khou, tukum si bo samei tei zauc cham khou. Tarang Production twna sa e. Meic guayna mi tuang channel khou subscribe swlou makmei or mi tuang channel khou gutna zauclou makmei nai khou, ntha mi tuang reaction video khou ruina gutna zauclou pu. Gahan, bai, zauc ti ni chi, hoi mana chu ne ya. Kabam thu gay chang ding e mei bam tei ni. Ta swlouna bammei hei, Rongmei tuang actor pang khou kazanc tatna bammei ni, D Silung. Kamei the, na actress pui ruina, anoumei ni, kathan bammei, Duan twna ni sa e, ai tu Duan duimei khou kau khou, Gaidoliu twna ni sa e. Ai de busy ram sw tei ni, bai ta. Zen da ding e da. Ningtow da re. Lu kaba phau tu ni nuh di he. Ai de. Ai di na. Kamei ningmei tei guang tang marap khou ni. Chanun swmei tei. Sw kazimei tei. Duan nai. Lu swloumei ruina thui guanmei ni. Lu swanmei khou thu. Peyna khang kazanc tanmei ni. Peyna khang dedicate sw patmei pui khat e. Thui guanmei. Ai di na ni. Nungai di de. Thau chu he, pat e, tamo. Pou khipi, apou sida ro pou ni, nai di he, acting thu, sa re. Mai da rung gan gay ni ne pou, pou sida ro pou ni. Hei te thau dai. Hei di na, beat te. Nungai tuang. Hei de. Pou ni kadai si tuang ni. Chance tiilou tuang. Nungai di de. Hei de. Actress pui ni. Sakumna. Real khou rui ni, how ai di de. Sa ra pung. Na tau tau ni, mei, lu ken swan e, kamei de. Lu ken swan e. Lu swan e samei thu, music video tuang Khou chang thu swan mak ge tiki thu, kamei hei peyna lu khou swan chuimei talent naimei pui e. Ai ding thu ni lu tu, kaba tu. Mei tun nam ta khou the, mei tun shooting sw ta khou the, asting ru kaina ni. Ni, ni, ni. Khwan ni, nimei tang ni. Alai. Lun gu ding thu. Sarou huma ding the. Mazak mai ding the. Ai de. Ai king gay pada khou lada machine de. Nungai to. Pou si da pou de nungai mi tho. Ai de. Directed by Boris Iris Goals ni. Lu zan ruina kachulou makna sa the. Hei the, sei tuang reaction video ni, atuang first sin kalauna, kakiaklauna de, tiang dina de tiki thu, ai kailou reymei tu, samei ta the ni. Meic lam thu si de tiki thu. Tina bang sini, mei tuang music video khou hei. Kum experience ni peyna kha nungaimei tu, shooting tatna rapna twmei tuang, nungaimei tei, mei khou feel swmei tei ni. Hei tei ai sei, lou kai ngam makna ni, lou du ngam makna. Sei meic gaymei khang reaction video hei tina, laa thauloumei tuang e, kaganv tiksang sina break sw bammei tei. Sei thu continue sw dat puni the twmei tei meic guayna khou tithaylou tuang the. Kumna mi tuang, atuang ni. Ai ruina ti ti tina kailoumei tuang music video hei mathang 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 reaction sw gang dat puni. Kumna meic guayna tarina khwan mang khwan o twna salou nimei tuang e. Thayna heina tu tuang thu hamh e tiki thu, video katina khwan sini kazauh towloumei tei, mi tei meic guayna khang reaction video swna promote swna ni. Meic guayna aniu Rongmei tuang, zat tuang channel azuh azuh ni patna bam the. YouTube khou thaymei, Facebook khou thaymei, taw hei peyna khang trending swna bammei tuang peyna khang how pat e. Kumna meic guayna support sw karina bam kho twmei tuang, lat bam hei DG Action Back thu ruina tithaylou nimei tuang the. Meic guayna mathang mathang ai rui tina kazauhloumei tuang MV pang tei reaction hei kum sw bam dat puni na tithaylou dat nimei tuang the. Kumna meic guayna tarina khwan mang khwan o. Mikzot kailou mak khang ta daina thuanc ku the.